Hey, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a un nuevo video. Bueno, el día de hoy pues no será otro video igual como el que subí anteriormente. En este video pues se trata de una pequeña fogata, una convivencia muy buena. Entonces pues igual no olviden suscribirse y activar la campanita de notificaciones. Solamente les quiero decir que pues este video es un poco entretenido y estuvo muy bueno la verdad. Entonces pues amigos, apóyenme suscribiéndose, y si se puede llegar a la meta de 100 suscriptores a fin de año sería mucho mejor. Entonces pues hasta un siguiente video, nos vemos, hasta luego. Puedo danzar con libertad, porque soy amado, porque soy amado. Sentir su gozo, podemos sentir hay sanidad en las aguas. Hay libertad en la casa de Dios, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad. No, pues otra movida. Si tú tienes fe, como un grano de mostaza. Esa está chida. Pero la canta, suegra. Como un grano de mostaza, eso dice el Señor. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, eso dice el Señor. Tú le dirías a la montaña, muévete, muévete. Tú le dirías a la montaña, muévete, muévete, y la montaña se moverá, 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 se moverá.